Fuego. Recuerden, si no tienen tapabocas, aquí tenemos para que los tengan puestos 24/7. Ya saben, muchachos, 4x4, ¿Quién 4 comienza? entradas, con palabra y lugar. Empieza el tóxico y las palabras ¿Cuáles son van a las palabras? ser Sí, dímelo. mecánico Mecánico, la y el primera. lugar va a ser un restaurante. Restaurante. Mecánico y restaurante. Buena. Ok. ¿Cómo es el ruido de la Querido people? Caro. ¿Cómo es el ruido de la people? Yeah. ¡Ey! ¡Wow! ¡Mano arriba, vamos! ¡Wow! Y se lo damos en 3, 2, 1, fuego. Me lo ponen y le rompo la carátula. Obviamente, hermano, porque esto es lo que figura. Domino las figuras, demasiados caballos para tan pocas válvulas. Es evidente, cada que yo rimo es lógico que si le parto la frente. Es evidente, es un gordo en un restaurante, se quedó sin frenos porque se pasó de aceite. Ey, el vale no se pasó de aceite, quizás se pasó de colesterol. Tú sí que estás en un restaurante, cabrón, porque tu mecánica práctica tiene preparación. Es verdad, este novato, tengo preparación y desde hace rato. ¿Sabes por qué tengo preparación, novato? Porque en la planilla soy como un Renault, no bajo de 4. No baja de 4, se sabe los formatos. Es por eso, hermano, que lo hace, no es tan hardcore. Así dice que estás en el anonimato. Me parece que no rapeas tanto con mente en blanco. No tengo la mente en blanco, estoy entrenando, improvisando, que estoy cocinando. Este carro lo estoy arreglando, pero me pasé. Las tuercas se le están soltando. Eso dice, pero me parece que solo me aburre. Obvio que los pensamientos se me aburren. ¿Qué vas a ser mecánico? A ver, no tiene las uñas mugre. No tengo en las uñas mugre. Lo que pasa es que soy tan limpio que incluso hago que me alumbre. Lo que falta a ti, por eso eres tan cutre. Y por eso todas las mujeres te dicen eres un bagre y un mugre. Que no se vea feo. A la cuenta de 3, 1. ¡Juli! ¡Ruido para el tóxico!